Berembe yaq tentan, kade saq tedem saq tebet kelebihan niki, dengan tidur kita diberikan ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe yaq tentan, Bapak Ibu, sendeq teman tidem, karena wiq tiang sampaikan, dengan saq paling parah adalah, Bapak Ibu, jifatul lail, dengan saq jari bangke waktu malam. Makan laguq dendeq lupaq zikir juk Neneq. Lalu makan dendeq lupaq sembahyang. Dan makan dengan nambah, dengan apapun yang kita kerjakan, pantaslah malaikat teluna. Ndeq mate teluna ati. Lalu makan anu nyebeng doa. Ndeq araq dengan belanje ngerumun, lueq dengan belanje ngerumun. Sai lueq raos, lueq dose. Sai lueq raos, lueq lupaqan. Sai-sai lueq lupaqan, lueq dose. Sai-sai lueq dose, nerake yaq taoqn, maksud Nabi. Yang dimuliakan oleh Allah. Yang paling kita syukuri dalam hidup ini, karena kita dijadikan oleh Allah sebagai manusia. Sebagai manusia. Allah menyebutkan di dalam Al-Quran, "Walaqad karramna bani Adama," manik Allah. Saya muliakan anak Adam. Yang tertat tepemulia, Bapak Ibu. Nah, inilah yang tiang sampaikan hari ini, kadit saq mulie leq dunie, mulie leq ahe. Ye yaq boyaq mangkin, mulie dunie, mulie ahe. Sehingga, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai bahan pemikiran kita, Ayo ape, Bu? Nyapinya. Nggih, mangkin saling cerita juluq, nggih. Kade saq jos ngaji juluq. Ah, badeq jaq milit istighfar, badeq ampun engkah ngeraos, ya gitu sila. Badeq istighfar sekali niki sila. Kade saq pokok naraq ngeraos jaq ditulis seten bareh niki sila. Lamun engkah istighfar jaq niki sila. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Amin ya rabbal. Meni, Bapak Ibu, ye ampoq saq tiang, ye kembe ampoq ndeq surut, ye ampoq saq tiang nunas, kenyeket ngaji niki fokus. Karena napi base Nabi, "Man kana qalbuhu mayyitan, lam yuqbalun nasihah." Sai-sai atenen mati, sai-sai atenen, padahal kita ngaji laguq lain mutangenan, ndem ye endeng pengajian. Tetu ni, Bu? Nah, ini dari Nabi nih, Bapak Ibu. Nabi bilang dalam hadisnya, "Man kana qalbuhu mayyitan, lam yuqbalun nasiha." Sai-sai mate ate. Nah, kenyeken ngaji lain mun pikiran, apalagi ndeq wah lalo ngaji. Kenyeken ngaji doang lain, apalagi ndeq wah lalo lam tuqbalun nasiha. Dem, berembe-rembe taman nasehat. Nape sim tedengah? Ndeq tedengah siq kentok, kelelek sim tedengah. Kelelek sim tedengah, Bapak Ibu, niki sila. Sehingga manik Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, Bapak Ibu, "Liyunzira man kana hayyan wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin." Mem dait ni, Bu? Mulen penter-penter jaman niki sila. Mulen penter. Nah, sila bareng-bareng telu kali. Kade saq jelo ni mauqlah bace Quran walaupun hanya satu ayat. Tapi saya datang membaca Al-Quran, Bapak Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Liyunzira man kana hayyan wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin. Liyunzira man kana hayyan wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin. Liyunzira man kana hayyan wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin. Eh Muhammad, enggaq ni bau peringet manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, man kana hayyan, sai-sai saq irup ate. Sai cirin dengan irup ate, demen lalo ngaji, demen sembahyang, demen ibadah. Iye, wah tate irupan ate siq Neneq, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Lamun mate ate, jaq susah doang ya dait, Bapak Ibu. Sehingga berembe tadi ya pirup-pirup ate, Bapak Ibu. Qala Allahu Ta'ala. Wa napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Saling peringat, dateng lalo ngaji, ngendeng lalo ngaji, Bapak Ibu, karena inget-inget, saq ntat saling peringat, saq ntat teperingat, itu adalah bermanfaat bagi orang yang beriman. Lueq ilmu, laguq dinaraq dengan peringat, Masya Allah. Lupa, Bapak Ibu. Tiang kan lah selama ini pantas Bapak Ibu heran, karena tiang kan ngaji lama. Terus jual gas gawe. Lalu banyak kepeng gam. Lupa Bapak Ibu, ini taun artin hadis, goyo tawah mutalaah, siq pikiran kepeng doang Bapak Ibu niki sila. Nah, itulah gunanya Bapak Ibu hadir ngaji ini, Bapak Ibu, agar Ibu datang peringati diri, diperingati oleh orang lain. Setelah diperingati oleh orang lain, maka kita peringati diri kita, itulah yang bermanfaat bagi orang-orang yang beriman. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, manik Allah. Berembe-rembe tame teperinget siq dengan lain, laguq side pade ndeq mele peringet diri, ndeq naraq kene. Eh, mam jaq tesempat taq pengajian ninu ngonelek apunin. Oh, mun singgung siq Tuan Guru tie, nun ini kisila. Karena kita sudah ditutup hati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ye saq kerisaq jelo niki, ite saq lalo ngaji, jagaq-jagaq uni. Ite saq kereng lalo ibadah, jagaq-jagaq suare. Karena lueq dengan isiq suare, mauq dose di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Base Nabi, kana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu yaqulu. Aran sahabat niki, Bapak Ibu, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, napi basene, Bapak Ibu? Ie yaq toloq leq dalem ate, kade saq ndeq jari dengan bekeh, kade saq ndeq jari dengan ngeraos semele-mele, Bapak Ibu. Karena lueq dengan kadang-kadang demen tenaq ngaji, "Ane kamu belalo," uni niki sila. "Demen tenaq lalo ngaji, ane runguq diri mbai," uni niki sila. Napi basen Ibnu Mas'ud, kadem saq dendeq bae gawean, Bapak Ibu? Napi basen, Bapak Ibu? "Min akbariz zunubi indallahi ta'ala," dengan saq paling beleq dose leq julun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Besar dosanya, Bapak Ibu. Saq aran beleq jaq beleq wah silaq niki. Berembe kebeleq, wallahu, napi basen? Dengan saq paling beleq dose leq julun Allah Subhanahu wa Ta'ala, basen Ibnu Mas'ud, Bapak Ibu, ayyaqula syakhsun li, napi aran, ayyaqula syakhsul akhar, "Ittaqillah," fayaqulu lahu, "Alaika binafsik." Anden tetenaq lalo ngaji siq dengan lain, anden tetenaq lalo sembahyang siq dengan lain. Ape unin, Bapak Ibu? "Alaika binafsik," urus diri mbai unin. Demen tenaq lalo ngaji, ane kamu mele lalo ngaji, urus diri mbai. Itu dosa paling besar, Bapak Ibu. Sehingga ane mandeq mele lalo ngaji, wah, ndeq ka lalo ngaji, selesai. Ndeq ka sembahyang, wah, selesai. Dendeq bae kene, urus diri mbe kamu, dendeq urus dengan lain. Itu dosa paling besar, Bapak Ibu. Kaget temaran tenaq lalo ngaji. Ah, kaget temaran, tenaq lalo ngaji, tenaq lalo, aget temaran. Dengan bae, lalo ndeh entan ta besuruq, dodok bareh sembahyang. Muq pelungguh kane lalo ngaji, tetenaq, muq dendeq bae bejawab kene, runguq diri mbai. Dose saq paling, mapi kapit niki sila. Dendeq bae, ande tenaq lalo ngaji nggih. Alhamdulillah berangkat. Ande dendeq ndeq mauq anak. Wah, dendeq bae kene runguq diri mbe lalo ngaji. Karena lueq dengan SMS tame leq uiq niki. Tuan Guru, lalo ngaji menoloq, tokol ndeq ngaji, biase. Biase. Ndeq lalo ngaji menoloq, lalo ngaji menoloq. Saraq no lalo ngaji timaq tetoloq. Saraq no lalo ngaji timaq, daripada lamun ndeq lalo ngaji cemon idap peti bau siq gode, mun niki sila. Nah, sila mangkin dibicarakan apapun pembicaraan dia, yang penting saya tetap akan ngaji sampai nyawa saya masih di kandung badan. Jelas, Ibu? Akan ngaji sampai nyawa masih di kandung. Kalau dia sudah berpisah, ndak apa-apa kita ndak ngaji, Bapak Ibu di sini. Makanya saya bertekad lewat majelis ini, tetap akan ngaji seperti ini sampai kita sama-sama meninggal dunia. Entah saya, entah ibu, tapi tetap kita menuntut ilmu. Alhamdulillah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi Mustafa balligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami. Amin ya rabbal. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Saya kembalikan ke pengajian yang awal tadi, bahwa walaqad karramna bani Adama, manik Allah. Saya memuliakan anak Adam. Ite ni nuq tepemuliaq isiq Neneq. Sehingga pertahankan kemuliaan itu, mulia leq dunia, mulia leq akhir. Kita ini orang paling mulia, malaikat dikatakan mulia, jauh lebih mulia kita, Bapak Ibu. Padahal dia sujud tak pernah berhenti. Muq ite sujud sukalit mele. Rukuq ni ndeqne rukuq dari semenjak dijadikan oleh Allah sampai yaumil kiamah, ndeqn betelah-telah rukuq, muq sempurne. Ite ni wah bengkok tat rukuq. Wah sakit teking tat rukuq, tengeq tat rukuq. Wah endah tat gaweq, tetapi tetap lebih mulia kita daripada dia, Bapak Ibu. Sehingga suatu ketika diriwayatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, searan malaikat niki pernah dia iri hati karena kita dimuliakan oleh Allah. Napi dalam hadis disebutkan, Bapak Ibu, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan, Bapak Ibu, "Lamma khalaqallahu ta'ala Adam alaihissalam wa zurriyatihi," kenyeken saq tepinaq Nabi Adam kance seluruh keturunan Nabi Adam, anak cucunya, yaitu kita ini semua, Bapak Ibu. Kenyeken saq tepinaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu, maka qalat malaikatu, ngeraos malaikat leq julun Neneq. Protes malaikat leq julun Neneq. Napi basen malaikat, Bapak Ibu? "Ya Rabbi, khalaqtuhum ya'kuluna wa yasribuna wa yankihuna wa yarkibuna wa yalbisuna siyaba." Ya Allah, ini saq jarian anak Adam eno. Pertame, memebe ngen mangan. Siq kedue, ngenem. Siq ketelu, subhanallah, merariq. Siq keempat, bedoen montor. Siq kelime, tedem. Siq keenem, inggas tedem, lalo boyaq kepeng juk peken. Sedangkan kaji ni enggak gawe zikir, zikir, ruku, ruku, sujud, sujud. Protes dia, Bapak Ibu. Sehingga apa katanya, Bapak Ibu? Katanya dia, Bapak Ibu, dalam hadisnya, Bapak Ibu, "Walam naj'al lana syai'an min zalik." Laguq kaji jaq ndeq empinaq saq baraq menu. Ndeq mebek benasi, ndeq mebek ngenem, ndeq mebek merariq, padahal anuq lueq bebalu nganggur. Menu ni juluq niki silaq. Menu juluq ni, juluq niki silaq. Padahal anuq lueq bebalu nebek be merariq unin malaikat, Bapak Ibu. "Faj'al lahum dunya," engkau jadikan bagi mereka dunia, "walanal akhirah," dan aku hanya dijadikan akhirat. Muka kaget tetite dunia akhir. Lamun malaikat akhirat doang, ndin wah mau nikmati dunia, Bapak Ibu. Dia hanya nikmati namanya malaikat itu akhirat, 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 akhirat. Kalau kita fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Leq dunia mau rasaq dunia, leq akhirat harus rasaq akhir. Yang tetapi, Bapak Ibu, sehingga Allah menjawab, menjawab malaikat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala? Qala Allah Ta'ala, "La ajhalu min khalaqatihi biyadi wa nafakhtu fihi min ruhi kaman khalaqtahu bikun fayakun," manik Allah. Eh malaikat, ndeqen pade sesuatu saq muk jarian, imeq siq pinaqan, aku tiupan ruh kance kamu saq tepinaq siq kun fayakun, maka jadi dan jadilah. Tepemuliaq ti siq Neneq. Neneq pinaq ti siq ime. Siq kedue, nie tiupan teruh, Bapak Ibu. Sedangkan yang lain-lain hanya dengan kalimah kun fayakun, jadi dan jadilah. Nah, tetebeng kemuliaan siq Neneq. Mu semel nie pinaq, nie tiupan ruh, semel ndeq sembahyang. Semel ndeq ibadah. Ande nak kena kun fayakun jaq, sangin ibadah, Bapak Ibu. Sehingga mangkin, Bapak Ibu, berembe ya tentang pertahanan kemuliaan itu dengan diberikan oleh Allah. Pertama, kadit saq baraq unin malaikat saq memprotes, Bapak Ibu, "Wa hum ya'kuluna," mereka engkau berikan makan. Berembe ya tentang, demit mangan no mau ibadah. Kadit saq mangan mau ibadah. Kul li ta'isin wala ta'isin li ta'kul. Ande mangan untuk irup, dendeq irup untuk mangan. Mangan untuk irup, dendeq irup untuk mbe aran mangan untuk irup. Wah, ya tak benasi, benasi, ape kanduq terima. Lamun dengan irup untuk mangan, iye doang mun angen nasi. Ndeqman, tame juk semendaq senine, ndeqman masak kanduq no. Bareng ndeqman, ape sambel? Eh, enggak le otakan makanan doang, Bapak Ibu. Makanya mangkin kita caranya, kalau ingin ibadah kita, makan adalah ibadah, Bapak Ibu. Kul li ta'isin wala ta'isin li ta'kul. Kadit saq mangan untuk irup, dendeq irup untuk sehingga meterima ape-ape kanduq, alhamdulillah. Ini enggak men kanduq. Mun ndeq araq tahu, mun ndeq mele mangan. Ndeq araq sambel, ndeq mele benasi. Maka ini orang yang langsung diturunkan derajat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang selanjut, Bapak Ibu, tiang pelinggih senamian, wa yankihuna, berembe entan kelebihan saq tetebeng nikah siq Neneq niki, kadit saq jari pernikahan ini adalah untuk pernikahan bisa membawa kita ke dalam sorga. Ibu-ibu taat kepada suaminya, bapak-bapak tolong hargai istri. Ingat-ingat, kalau ingin agar dengan nikah itu mampu membawa kita ke dalam sorga, sebagai seorang istri, berbaktilah kepada suamimu. Mumpung masih berada dengan suamimu, lemaq lamun wah mati, kari menangis doang. Lain jadi mele kapung. Nani ande na irup jaq singge. Inu ni nan. Lah, jigen saq irup jaq mum sempatak-patak semamem. Ni min wah mati teman nangis. Timam lengeq kakaq ni irup bae malik uni niki silaq. Ni nyaq bau bapak niki silaq. Nah, yen tan mangkin, Bapak Ibu, agar dengan pernikahan itu mampu membawa kita diberikan masuk sorga oleh Allah Subhanahu. Yang keempat, Bapak Ibu, berembe ya tentang kadit saq tedem saq tebet kelebihan niki, dengan tidur kita diberikan ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe ya tentang, Bapak Ibu, sendit teman tidem, Karena wiq tiang sampaikan, dengan saq paling parah adalah Bapak Ibu, jifatul lail, dengan saq jari bangke waktu malam. Wiq tu anyar tu kesempatan, bangke di waktu malam. Dendeq bae jari bangke di waktu malam, Bapak Ibu. Sehingga berembe yaq tentan, Aisyah pernah didatangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh, Aisyah, napi aran? Mohon maaf Bapak Ibu, Fatimah pernah didatangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh, Fatimah, dendeq bae tedem lamun ndeqman bace Quran sebongkol. Siq kedue, dendeq bae tidem lamun ndeqman beselawat juk Nabi kance selapuq nabi. Eh, Fatimah, dendeq bae tidem lamun ndeqman doean diriq, doean selapuq saudara muslim muslimat embe pun taoqn. Akhir bingung Fatimah, "Ya Rasulullah, lamun ie yaq bace dong borong tedem." Borong tedem Rasulullah ni, borong ka tedem jari niki sinaq. Sehingga Rasulullah mengajarkan dengan ringannya, "Eh Fatimah, sendeqman tedem bace Qul huwallahu ahad telu kali. Lamun bace Qul huwallahu ahad telu kali, pade kene bace Quran sebung." Lamun mulai tedem kadin saq ibadah bace Qul hu telu kali. Wah, Ibu? Alhamdulillah. Imam jaq deq wah pokok sekane wah di sini. Alhamdulillah niki sinaq. Alhamdulillah. Alhamdulillah niki sinaq. Gayo tak bace Qul hu sing ngandot. Langsung niki sinaq. Allahu Akbar. Nah, ini maknanya mangkin niki sinaq. Yang kedua, salawat kepada Nabi dan seluruh nabi-nabi. Apa yaq tuni, Bapak Ibu? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala sairil anbiya'i wal mur. Bareng-bareng. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala sairil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala sairil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala sairil anbiya'i wal mursalin. Doe juk ite semeton jari muslimin muslimat. Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Dait, Ibu. Pokok sakene nggih doang bujur niki silaq nggih. Subhanallah. Bareng-bareng silaq. Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ane langsung betedem. Ane langsung betedem niki silaq. Nah, inilah maknanya agar kita mulai supaya tidur itu tidur ibadah. Laguq saq paling menggedekan siq malaikat. Dia meninggas meleng lalu makan. Dia meninggas meleng lalu ngombe. Dia meninggas makan lalu nam. Karena nian dinuah nambah. Nian dinaraq lina makan niki silaq. Makanya sekarang bagaimana caranya agar kita mencari rezeki itu supaya dihitung sebagai ibadah. Berembe yaq tentan. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Enggak-enggak niat gawe, lalu makan laguq dendeq lupaq zikir juk Neneq. Lalu makan dendeq lupaq sembahyang. Lamun tetep gawe niki, Bapak Ibu, maka dengan makan, dengan nambah, dengan apapun yang kita kerjakan, pantaslah malaikat teluna. Ndeq mate teluna ati, lalu makan lalu nyebeng doang. Ndeq naraq dengan belanje ngerumun, lueq dengan belanje ngerumun. Imbangi dengan berzikir kepada Allah Subhanahu. Ya, taoq latihan zikir, tetep zikir inaq, tetep zikir amaq, kenyeket leq peken zikir, kenyeket mangan zikir, kenyeket tedem zikir, kenyeket kadu pakaian tetep zikir. Makanya orang malaikat pun teluna ate, Bapak Ibu, karena kita punya pakaian. Makanya pakai pakaian ini solah-solah, Bapak Ibu. Berembe tetebing pakaian supaya menutup aurat kita. Kan wah, sempatan jamaah tu bodo berak tok nyempate piran. Karena lueq dengan ngaji, di mele tu ngaji jaq kadu jilbab, di mele tu bale jaq mulekap jilbab. Kadu singelet tu lagi nanti ke sini. Ayo tan mangkin tetap kita pakai jilbab di mana-mana pakai jilbab. Tidur pakai jilbab, jalan-jalan pakai jilbab, meriah pakai jilbab, lalu jemangkat pakai jilbab. Nah, iya tak makin. Tindak. Oh, ni cara. Laut tintin, laut niki sila. Nah, boleh lah, boleh, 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 boleh. Niki sila, nggih. Nah, ini maknanya hari ini supaya kita perbaiki. Makan adalah ibadah, minum adalah ibadah, tidur adalah ibadah. Napi malik berpakaian adalah ibadah, lalu makan adalah ibadah. Agar kita lebih mulia daripada malae. Aneh. Masa sanin dia gawe niki sila. Makanya kita ini banyak jalan diberikan oleh Allah untuk ibadah, tetapi kadangkala kita tidak melaksanakannya. Coba, segara gerik-gerik kita adalah ibadah, pantaslah malaikat telu nate juk kita, Bapak Ibu. Ilahi la stolil firdaus si wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiruz dzambi azimi. Ilahi la atolil asi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiruz dzambi azimi. Amin ya rabbal. Mangkin araq 10 cirin dengan lebih mulia daripada malaikat yang ada di dalam akalnya. Ingat-ingat, Bapak Ibu, kita punya akal. Makanya disebutkan, Bapak Ibu, orang yang baik akalnya lebih mulia daripada malaikat, yaqn periri lima zahir, lima batin. Lima zahir, kadi saq taun diriq pacu ndeq jelo ni. Kadi saq diriq paling pacu bae, unit kena diriq. Nah, mangkin inaq, kedung sawah dateng ngaji, kedung sawah mulai periri diriq. Kadi saq keri saq akal zahir saq lima, kadi saq keri saq akal batin saq lima. Embe akal zahir saq lima, Bapak Ibu? Fa awwaluha as-sumtu. Lamun mele bagus akal, wah tetum lalo ngaji, tetum rapet juk Neneq, wah tetum lueq ilmu, Bapak Ibu. Yang pertama as-sumtu, wah mulai teduq. Wah mulai ndeq lueq, lamun sere ngaji, sere lueq raos, sere ngaji, sere cotet-rotet toto lainan, berarti akal zahir ndeq manaraq. Ingat-ingat niki silaq. Nah, saya ingin jamaah kita ini mulai hari ini, Bapak Ibu, man kasura kalamuhu, kasura hit'uhu, wa man kasura hit'uhu, kasura zunubahu, wa man kasura zunubuhu, fannaru aula. Oh, basen Nabi, sai-sai lueq raos, lueq dosen. Sai-sai lueq raos, lueq lupaqan. Sai-sai lueq lupaqan, lueq dosen. Sai-sai lueq dosen, nerake ye taoqn, basen Nabi. Mangkin inaq tuan, inaq tuan, inaq tuan, inaq tuan, inaq tuan. Karena biase dengan toaq, sere toaq, sere remes. Sere toaq, sere, biase deh dengan toaq niki silaq. Nah, kadang saq dateng ngaji, sere toaq, sere tan. Goyo ni inaq niki silaq. Nah, yen tandene saq, tekan, sering lalo ngaji, yuk tu batu menek, sering noah. Sering lalo ngaji, sering cerewet. Kan ngoneq laeq, nge-SMS semame, ape jaq memaca senine, gune niki silaq. Mule senine bengek, lo niki kene niki silaq. Tanah niki silaq. Hei, Bapak, lamun cerewet senine, laporan jok tiang. Laut sebut sekeq-sekeq, nganjeng niki kene niki silaq. Ini jaya tak kene semame niki silaq. Makanya saya ingin lewat pelajaran ilmu yang kita dapat di sumtu, sumtu, sumtu. Wah, lueq antat teduq. Lueq antat teduq, apapun itu kene siq dengan adeqin. Ndeq tairis siq saq tekene. Ndeq tairis inaq. Ndeq mataek, ndeq mate tajum. Tetajum bae tetep tajari ikuk. Tetajum bae tetep jari inaq iruk. Kecuali ndeq memiaq tetajum, muq bae iruk jari jaran deh niki silaq. Tetep ya biase doang niki silaq. Nah, ye ntan berpikir mangkin, Bapak Ibu. Inilah peringatan yang pertama, akal yang pertama, as-sumtu, mulai kita diam. Dengan ngaji ini, belajar kita diam. Banyakan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangkat perhatian lalo dengan lain, wangkat engat lalo dengan lain, wangkat raos lalo dengan lain. Aman, Dina, berarti akal tu araq. Lamun araq saq masing-masing ngeraos, yaq mele tepersi akal niki silaq. Yang kedua, Bapak Ibu, wasani, lamun tetu galo ngaji, al-hilmu. Wah mulai lembut. Lembut leq semame, suare bagus, kakak, sampun de medahar. Engkah kene empoh aran semame, Junet aran, Junet aran empoh. Mana-mana, Kak Junet. Kak Ju, araq kakak ente sekediq. Oh, Kak Junet, sampun de medahar, kakak. Ape ni? Eh, Junet, wah mangan uni niki silaq. Astagfirullahalazim. Naraq gawen tetep ngaji juk Darul Istighfar. Pak, wah kepesilaq siq senine. Apa? Allahu Akbar. Mana-mana. Oh, kakakku sayang. De medahar, kakak. Wah, mulai lembut. Oh, Kak Tuan, ape mele? Nah, yen tan mangkin. Kadit saq al-hilmi mulai lembut. Makanya lamun masih noaq leq semame, ndeq naraq kene yaq dateng ngaji. Lamun masih kerumun ramen semame, cang, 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 nguni niki silaq. Naraq kene dateng, ane jamaq-jamaq be aneh niki silaq. Ane mangkah ngaji mungkah bae niki silaq. Nah, iye kene, dendeq bae. Tetep lalo ngaji, tetep noaq leq sema, tetep kasar leq sema. No masih dengan mame, no, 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 no masih. Naraq gune lalo ngaji, lamun tetep sepataq senine. Gantung ke malam. Nah, yen tak, dendeq mame doang mele menang. Nine pun harus menang. Sama-sama hilmi. Oh kakak, oh adik, I love you, I love you too. Ni niki silaq. Jelas jari niki silaq. Baru enak kita hidup niki. Mi Tuan, merembe Mi Tuan. Hey, I love you too. Nah, ini dulu niki silaq, nggih. Nah, ye tan mangkin niki silaq. Al-hilmi. Mulai lemah, yen tan. Bedait kecil, "Assalamualaikum, Tuan Guru. Assalamualaikum, Kakak. Assalamualaikum, Adik." Mulai kita lembut. Muq tiang ndeq lembut, jaq sanggung sempataq naraq gawen ngajah anu niki silaq. Makanya saya selalu senyum. Kepada janda saya senyum. Kepada gadis saya senyum. Kepada yang tua aja, "Sorry, bro." Niki silaq. Udah dulu niki silaq, nggih. Jelas. Al-hilmu, lemah, subhanallah. 5.30. Setengah, Insyaallah lewat sambung saq balu niki, nama niki silang nggih. Karena insyaallah nanti kalau saya sambung sampai lebih jadi 5.30, ibu bisa basah sampai rumah. Karena tiang memohon kepada Allah Subhanahu wa Taala, hanya kita ditunda sampai jam 6 hujan ini. Selanjutnya, insya Allah akan menurunkan hujan, Bapak Ibu niki silang. Alhamdulillah. Aneh. Alhamdulillah. Nun, Bapak Ibu. Nah, mangkin silang. Kesimpulan daripada pengajian ini, Bapak Ibu, kesimpulan daripada pengajian ini, kita pertahankan kemuliaan Allah yang diberikan kepada kita, yaitu dimuliakan sebagai anak. Sehingga malaikat sempat telu nate, nie jaq memebe ngen mangan, memebe ngenem, memebe merari, memebe lalo meken, memebe tedem, kaji jaq ndeq. Nah, yet pertahanan. Dengan makan kita ibadah, dengan tidur kita ibadah, dengan lalo meken kita ibadah, pakai pakaian kita ibadah, kita tunggang montor kita ibadah. Saq bedoe-bedoe montor ni kadun ngaji, dendeq kadun lalo meken doang. Kadun lalo ngaji, kadun lalo ibadah, dendeq kadun boye kecimol doang. Syukur tebelian montor siq semame kekaget temaran. Mun ye taman ndeq kadun ngaji, am nyesel lalo seumur irup. Karena malaikat din bedoe montor. Pelungguh saq bedoe montor dateng ngaji kadu mon. Alhamdulillah. Nah, selanjutnya Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dalam pengajian ini, pelungguh de senamian mulai hari ini, "Man kana qalbuhu mayyitan lam yuqbalut nasiha." Sai-sai mate atin, din yaq bau terima nasihat. Dengan saq paling beleq dose, menurut Abdullah bin Mas'ud adalah dengan saq tetenaq tenasehat, tetenaq lalo ngaji, tetenaq lalo ibadah, apunin menjawab, urus diri embai. Urus diri embai. Maka itu yang dosa paling besar, Bapak Ibu. Sehingga mangkin berembe yaq tentang kadi saq mulia, lebih mulia dari malaikat, maka kita diberikan akal. Sai-sai akalne mele sehat, akalne mele bagus, 10 akal zahir, 10 kelueq akal, lime akal zahir, lime akal ba. Lamun mah tetu ngaji bedoe akal sehat, siq pertame mulai tedoq. Mulai dendeq lueq ra. Siq kedue mulai hilmi, lemah lembut kepada semua orang. Kepada anak kita wangkah mulai sili, kepada suami kita sudah, kepada orang lain tidak berhenti mulai sili. Makanya tiang setelah ngaji ni, ndeq kuah tao naran sili. Timaq ndeq periap siq ibu tedoq doang, Bapak Ibu niki silaq. Nah, demen niki cak niki silaq nggih. Nah, yen tak berpikir mangkin Bapak Ibu, terus kita nuntut ilmu ini sampai kita dalam niatan kita adalah selama hayat masih dikandung badan, saya akan tetap datang beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan satu niat, yaitu liqa Rabbi, kadit saq bareng kaci Neneq liq dunie sampai akhir. Apa ni liqa Arab? Kadit saq bareng kaci Neneq liq dunie sampai akhirat. Alhamdulillah. Bapak Ibu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, inilah pengajian kita sore ini yang delapan itu, baru due, baluq lemaq kiaq boyaq niki silaq. Kadi saq tetep sekediq, sekediq, sekediq laguq taut amalan. Alhamdulillah. Nah, dawek Bapak Ibu, ini tiang tadi didatangi sama ibu bahwa dia bawa barang, barang minuman. Tiang bilang sama beliau, "Kalau kami di sini ngaji, ngaji murni," tiang bilang gitu, "tidak jualan," tiang bilang niki. Tetapi beliau bawa barang itu, laguq terakhir ini karena baik Bapak niki silaq. Nanti pelung ambil Bapak itu. Nah, dia cerita sama tuan guru lain, kalau sama tuan guru lain iya, karena kalau saya di sini ngaji, ngaji tulen, tiang bilang niki silaq. Nah, ini dia ada minuman apa tiang tidak tahu, Bapak Ibu, tiang tidak berani khasiatnya. Kalau tiang yang sebut dong tiang jari sales jari niki silaq nggih. Nah, niki silaq ada minuman, kalau ada yang berhajat silahkan nanti hubungi beliau. Katanya asam urat bisa hilang, kolesterol bisa hilang. Aduh, tak ada niki silaq. Kalau ini diminum langsung telur suami hilang niki silaq niki nggih. Hati-hati niki silaq nggih. Nah, itu saja. Nggak usah dibongkar. Itu saja agar tiang tidak salah, Bapak Ibu. Nanti kalau tiang selalu promosi dong selapuq dengan hal itu, jilbab pete itu nanti jual jari niki silaq nggih. Nah, sekedar itu saja, nanti hubungi beliau, Bapak Ibu, yang sakit rematik apa nanti dijelaskan sama beliau. Kalau tiang jelaskan ya nikmat enam niki silaq bedaya jari laun niki silaq nggih. Nah, silaq mudah-mudahan niki ada yang berhajat nanti pelungguh hubungi, nanti serahkan sama ahlinya ini niki silaq. Ini ahli salas niki silaq nggih. Nah, dawat kita perbaiki, Bapak Ibu, tempat duduk kita. Silaq kerisaq tetokol, kita mau istighazah 15 menit.